É uma boca. Agora, vou enfoiar. Vou dar as cocas a mim, ainda bem, ele cauta, é um de malá. Cauta, nem que você não é. Mas vou, se tu andar pra cá, tá uma vuga. Ah, eu fiquei abusada, né? Não, me dá abusa, ué. Não, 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 Ya fana total ndambo kwa ndambo nyama baba njani ngakuthi ngivusa wena wena uvusa abanye abantu ngiba hayi man hawo kufunda yini ngakuyiloko kwesinto ngisizini eh apa lo tepo ngena ngena futhi lo ngena kulo wonthetha no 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 nozivusela leyo nje ekseni uthi lo man lo muntu shepherds